الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقى ربي أمريكي قصتي أسين سيقه أما اللي دربي جراد بإبادرت ربي سبحانه وتعالى قرآن ساكي ستكنه خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين إرنا ما دربوك أبد قارتنا ما أمري واللالتو ترى قرقلي جد ربي إرجالا نما إرنا ما درب صفة مؤمن توتا جنة سينني كيسا والكاذمين الغيظ ورد اللنسود ويفتو والعافين عن الناس ور إرنا ما دربو ور تلتو دلقو جدي وانتوتا هدو لك يا ربي كوتا الرجالة نما قرانا ما بلتو سيد خلق الراها دبا نبي محمد صلوات ربي وسلام عليه الرجالة نما إرنا ما دربو ترى ولا يدفع بالسيئة السيئة حمين حمتون انديبسو يونمني فكنا تقررت راوتي غارين غلطة غلطة يو دين افدلني ملي امانتيف قوقما اسيق اباتي دلني ملي إما دومفا إساتيف نمتن دلنو ترن صلوات ربي وسلام عليه قافتكو لولا إرابهني نتلين بقنا في رسول الرأج سيني جت صحابوني أدو في مكا وهي جل بقتن سيفير الراسني أصوچيسا نميچ وهي قيوت هدو جيوت هدو رسول أجيسو رف برباچف ديما توري وصو رسول لأدچيسو أرغته سيفي مرمرسي قباد أبتي eenyutu sirraa na dhoorga jedhee nabi Muhammad gubbaa dhaabbate alayhi salatu wassalam garuu rasuulli tasgabbiidhan rabbitti amantummaadhan rabbitu sirraa na dhoorga jedheen hin turre jibriil duuban dhaabbatee namicha sayfii harkaa dhahee buuse taraan ka nabi Muhammad taate alayhi salatu wassalam sayfii ol fuudhanii sihoo eenyutu sirraa na dhoorga jedheen deebisaan maal ture beeytu irra caalaa nama booji'ee tahi jedheen rasuulan gadi na dhiisi irra naa tarii jedheen garuu rasuulli akkanumattuu gadi dhiisan salawaatu rabbii wasalaamu alayhi osoo anaaf si taate akkam goonaa tilmaami irra caalaa nama garaa nama bal'atu irra caalaa nama dhiifama namaa godhuu turan rasuulli rabbi alayhi salatu wasalaam gaafa dachiin itti dhiphattee makkaan keessaa nama itti hirkatuu fi nama abdatu tokko dhabe Xaa'if itti imala godhan naahatumsaniif dhaqee ijoolleen gandaa maraattonnii fi xixiqqooleen namaa rasuulatti bahanii dhagaan dhodhoosanii dhiigarraa dhangalaasan rabbiin malakaa gaaraa ergee fi ajaja feete ajajadhu gaara kana waliin dhahanii ummata kana haalaaku heeyyamtaa jedhanii rasuulan maal ture beeytuu jechi isaa laa hin godhina akka jettan kana duyda isaanirraa ilma rabbiin gabbaru rabbiin naa baasuun mala hin halaakina ani dhiifama godheef jedhee dubbate nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamu alayhi Hasan al-Basri waan jedhe afdalu akhlaaqil mu'min al-af irra caalan akhlaaqa mu'minaa irra namaa taruudha yoo namaa irra tarte dhiifama namaa goote
laysa manqasatu rujula dhiirummaa kee waan hirdhisuu miti sodaataa miti namni irra namaa tare jabummaa isaa agarsiisa. Hasan bin Ali waan jedhe osoo namni tokko dhufee gurra kanatti asaasii arrabaatiin na arrabse natti asaasee na arrabse gurra kanatti natti asaasee dhiifama na gaafate ka dhiifamaa san jalaa dhagaha jedhe. Rabii ibnu Khathiim farda gatiin isaa qaalii bitatee manaa qaba. Gaafa tokko yoo inni ka'uu fardi hin jiru hattuun fudhatte ummanni waan jedheen yaa Rabii ud'u Allah alayhi nama farda si jalaa fudhate rabbiin irratti kadhu abaari jedhaniin. Akkasin goone garuu inni harka ol qabee Allahumma yaa Rabbi yoo kana jalaa fudhate dureessa ta'e irra darbiif wa in kaana faqiiran yoo hiyyeessa ta'e yaa Rabbi dureessi ani dhiifama godheef jedhee dubbata. Sa'iid ibnu Masruuq namni jedhamu Rabii ibnu Khathiimii kana dhagaan dhahee dhiiga irraa yaase dhiiga san haqataa yaa Rabbi dhagaa kanaa dhiifama godhi jedhe. Qiimaa dhiifamni qabu beekan Aamir bin Abdallah nama jedhamu ture duniyaarraa dantaan qabu ibaadan beekama moototii gadaa saniitiin walii galuu dadhabe itti roorrisanii poolisoonni gadaa sanii akka inni biyyarraa ba'uuf ajajni itti ba'e waan godhun qabu biyyarraa ba'uuf meeshaa isaa hunda fudhate. Namoonni hedduun isa jaalatan geegessuudhaaf duuka ka'anii wajji deeman arafa biyyatti achi bahee rabbiin kadhaa du'aa'ii na jala amiin jedhaa jedhe. Ummanni moototiin poolisoonni dhuman yoo inni du'aa'ii itti godhe ummanni sun khalaas halaakaman jedhanii of keessatti yaadan. Garuu inni maal kadhate beeytu yaa Rabbi namoota natti roorrisanii biyyarraa na baasan kana yaa Rabbi ani dhiifama godheefi atillee dhiifama godhi jedhee biyya sanii bahe. Nama si miidhe tokko nama hamtuu sitti dalage tokko takkaa du'aa'ii gooteefi ati idhaa ruddati li'isaa'atu bil'isaa'a famataa tantahi li'isaa'a hamtuu yoo hamtuun deebite hammeenyi kun yoomuma dhaabbata. Nama hamtuu dhiifama godhee irra taree achumatti goolabu tahi